Apan wus bangké matilar marikanang panggung. Paling kita ngalih semua. Mok. Nu né. Bagus Wirata. Sing seken apa? Seken runa. Tri Upasaksi ya. Widya Tri Sedana. Luar biasa. Juara satu layangan, juara dua ogoh-ogoh di Gianyar. Ayo malu. Ci kan maan juara gogok, tapi adi ko sing milu ci ke lapangan. Oh. Cang né sing demen jaé. Cang dong ngorta ngudiang ci pesu. Karena ci ngorta. Karena cang ngorta, cang sing ada, cang ibu ci, ngudiang ci pesu. Ngudiang ibu ci cang, cang wani bapak cang. Eh, mau cicing, boy. Nah, ci kuluk ya, ci. Iya, ci. Ci kuluk ya, ci. Ngerti ci, jangan ngomong mesti. Cang dong serius ngomong né. Sedang serius, timpalé sedang serius. Dia unggul-unggul né. Ada sing unggul, cang. Lek-lek ci pesu. Ada sing lek-lek suples, bundok, ya. Ale, ale. Bojog né. Hah? Krama apa jero bojog? Oh, apan wus bangké matilar marikanang panggung. Paling kita ngalih semua. Mok. Nu né. Ya. Oh, nah, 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 kiriang, kiriang, medah, kiriang, kiriang, medah, kiriang. Oké, Nang, oké, Nang, oké, Nang. Jek pokokné saya ke, Nang, yén bekéné, Nang, aduh. Tumén sing ujan, Nang, tumén, Nang. Yén. Ya pada sairing sira. Duh, telah nasi kotak jani. Oké. Luar biasa, tepuk tangan dumun untuk penabuh titiang niki. Akhirné polih malih ngaturang ayah tiap tahun mriki. Suksma ring segegong Sanggar Ten Tenda. Tung Ten Tenda ni tuh. Cara peserta vaksin tuh. Nggih, nah niki jujur tiang uga niki maan liwat niki paling kena dan niki masih. Akhirnya mangkin maan ngayah mriki bena astungkara pang tetep eksis seni budaya duwene riki pamekas ring Payangan luar biasa. Penyanggra top pecalang uling ditu. Tolong dong, Mas, tolong dong, Mas. Terus, terus, Pak, terus, Pak, terus, Pak. Ada parkir dan wénten tugas parkir. Yén budiki ngayah, pet, kayang senggol metutuk. Karena mulu dagang itulah. Karena yang ngomongang gumi Payangan, ngomongang gumi Parahyangan, pusat para dewa di masa lalu. Anggala Meda Betara kocap koné Balé Agungé 1 kilo lantangné, ked di Karang Suwung. Oh. Uling di Tanggun Pura, pusehé kanti di Karang Suwung, kéto koné Balé Agungé panjang. Seluruh jagat Bali, koné para pemangku, para betara, tedun mriki, inilah sebagai tonggak sejarah kenapa kita harus bangga menjadi warga Payangan. Karena bes joh koné badan penglingsiré uli seluruh Bali, akhirnya né nyemak lait, né nyemak sendiné besik, né nyemak kéto, onyo mejemak nu mesisa jatuh bedik, tuh sungsung jani pang iraga dadi generasi tetap ingat dengan sejarah yang ada di Payangan yang harus kita pegang teguh. Nah, kéweh no. Leluhuré pidan dueg-dueg san to. Kéngkén carané ngejang kedis pang nyeplek di kori gitu tuh. Simbol bébék goréng apa bébék garing tuh. Wih. Mula diki nak mula hébat. Asri Padang. Yén pidan mara ya. 5 tahun lalu Kuala Lumpur. Jani jeg Padang asli cara Sumatera Barat, makanya titiang. Wéh! Ngang ngebut boy. Kapiah. Wayah pokoknya jekal jumang kayak ibu jani hari ini. Ya, terima kasih ring Segegong Sanggar Indomaret Jaya. Baju putih. Ah, Pak Mat. Terima kasih, selamat bergabung kembali. Hebat-hebat yang dikit orang watangan disiplin misi meco seduri. Co, akhirnya sukses ngaé bangké. Tapi titiang naler niki jujur niki nak Sekontong Mas juga mengucapkan bela sungkawa yang mendalam kepada semeton titiang alit-alit yang menjadi korban tali putus niki. Wih, cekewah nyatuang. Makanya yén orang iraga percaya, nak harus percaya, yén orang sing percaya, kéngkénang sing percaya, karena Bali niki tenget. Kayu gedé sing dadi ganti ben pelinggih, élingang nika. Batu gedé sing dadi ganti ben pelinggih, kayu harus tetap diganti dengan kayu dan batu tetap diganti dengan batu. Inilah konsep iraga di Bali yang percaya dengan tiga ulu rohani, ada yéh, ada kayu, ada batu. Kainanga di pelawatan. Kayu sebagai tapel, oh, batu sebagai permata, yéh sebagai tirta, sehingga inilah yang harus kita jaga. Makanya yéh niki penting, sira yéh nika, nak luh. Maka dalam bahasa Jawa kuno, luh artinya yéh. Yéh nika artinya luh. Asal benar luh puas, pasti meyéh. Misalkan lo. Makanya yéh pesulin di awaké madan peluh. Asik, yes, oke, oh no, yeah. Oh yeah. Nafsu cang no. Nah, kalau nak yéh itu ada luh, makanya luh tuh yéh ada nak ngaé minuman aja yéh dasarnya loloh, luh, luh artinya. Luh uli di gunung membah ke pasih, madan yéh, yéh tukad. Yéh tu luh, luh uling di gunung ketemu ajak luh uling di pasih, luh-luhan mekelo-kelo ke bawah loloan. Nih, maka nak luh nika hebat. Maka jangan pernah mengecewakan seorang wanita, apalagi menduakan seorang wanita kecuali mentigakan, hati-hati. Tapi nak zaman-zaman jani seken nak luh lebih banyak daripada nak muani tu, yén sing ngaliang bin besik, nyén kal nyuang ni luh mesisa ni. Makanya harus diperhatikan, diberikan perlindungan yang bagus. perlindungan yang besar, sehingga dia akan merasa sangat bahagia dan nyaman karena kena lindung-lindungnya kita. Niki nak jujur mengorangku. Terima kasih, sahabat setiaku. Kau begitu luar biasa. Bangsat. Né ngudiang né koné ajak ngorta cang ngelah nyama, dija lakuin topél satu né lantang. Né siup, siup roko, siup roko. Arak-arak penengah, arak. Oh, santai. Ada botol. Guling kan? Hah? Ya. Janjiang guling, guling satu ternyata. Nah, yang ini, oke, sudah nak, nah, gitu. Ini gamelan akan dibungut balik deh. Yé, ada Ari Kakul, terima kasih. Ya, kerja, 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 kerja. Ayo, kerja. Wih, kanggo sing kelet tuh. Nah, tompél. Lan dab-dabang. Sudah ngulah kedis, nah. Ora medekesan, medekesan, wayah. Nang, nang, Gusti Patu Gelang. Oh, kacerita sing Bima Sena. Teka nang payangan désa. Bungutné mai ben kema. Nah. Eh. Celek malu, celek, celek. Mik, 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 mik dua hidup. Cek. Mik 1B. Mik kuda né? Mik 10. Né mik cang. Setiap ngigel mai sing dén maan mik bener. Tapi luar biasa. Penataan jani panggung luar biasa, rapi dan dibatasi begitu indah. Tepuk tangan. Yé. Untuk Sekaa Truna Tri. Apa kena cing orang? Sedana, Sedana Tri. Tri Mandala Utama Yuga. Apa adané? Tri Kaya Parisuda. Eh, lihat. Eh, Bagus Wirata. Sekaa apa? Sekaa Truna. Tri Upasaksi ya. Widya Tri Sedana. Luar biasa. Juara satu layangan, juara dua ogoh-ogoh di Gianyar. Ayo malu. Ci kan maan juara ogoh-ogoh, tapi adi kok sing milu ci ke lapangan. Oh. Né adané Sekaa Gong Jaya Pangus. Eh, Sekaa Gong aja. Aduh, eh, shh. Hah? Macam-macam. Di belakang tukang gong ada penampakan. Né adané Bagus. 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 Pangus. Bagus Pangus. Bagus Pangus. Meneruskan bagus. Disingkat BP. BP itu apa? BP itu Bagus Pangus. Oh, kadén cang babi becap. BP. BP serius gitu. Yang minum tuh BP masih. Apa BP? Bungut patuh. Tapi kan luar biasa jadi rapi jadi coy. Tinggal aja kéné penataannya luar biasa jadi ke tahun dari ke tahun selalu melalui dan perubahan. Perubahan. Pidan ini kalau ini penonton jadi besing. Ada. Ini rapi jani. Bangké pidan besik jadi berkembang biak di duo. Jadi duo. Di duo kayak pidan tusuk gigi liu. Acau. Makanya kalau gini, ini, ben betatu betis. Dasar. Pidan maan besiap jani bo mapanggang siapé di kori tu. Yé, awak ci sing nawang ci seni tu. Sing seni. Seni dan tu, Yan. Bukan dia jang kesiap tu seni lah. Siap seni tu nadan seni dini gumi Payangan tu awak ben sing ngomong. Payangan. Payangan, Pariangan. Oh gitu. Ngomong seken gedé ini. Eh, Wira Kapiot. Oh, hebat né, demen cang. Men mabayah ada kan demen cang. Sing yéto dasaré ngap. Maan ngatur raya dini jeg kéto sih hidup Betara. Yén cang dadi wong Gianyar, ngongkon ngigel di gumi Gianyar, juari sing dia ongkos. Boben orang cang bangga jadi orang Gianyar, gumi Payangan, Parayangan. Deh, omong, ibi ci ngigel di désa ci, ngalih bati. Né sing ngalih bati apa anggon idup? Né kéto dia ngomong timpal. Nah, ini lén antara ngayah dan pekerjaan melian wanci, né pekerjaan ngayah, bau. Iya. Ajeng Ida Betara, buktiné cang tangkil mara. Iya, Betara ajeng ci. Di ajeng Ida Betara bojog. Oh, ada Ida Betara bojog né. Ini baroket, ada, sing ada baroket. Dah, awak-awak menci kéné linggih luih kéné pura tu pang tawang ci. Hebat tuh. Iya, hebat. Dija ci ngalih pura jimar kéné. Nyan apa né? Cén. Ini. Jepun. Jepun. Ji Jumanji ji kuda Jepun apa? Hah? Yang Jepun moné ji kuda. Né? Oh. Oh, paling mau ji 1 juta. Majang 1 miliar ci. Tadi kata tadi. Oh, kayak yang tegak umah lagi beli. Apa lagi? Ci. Ngentut bin polon. Om Srum Swaha, Om Srum Swaha. Ci pas ngomong, ci, dija cada ngentut ci awak ci. Sekuntum mawar merah. Bengong be ci rebo hiasan ini ya. Sing, ngalih pang sing keras buntut ci. Béh, Ja sombong ke ci. Jani ke ci ngomong kéto, munafik jadi jelema. Sing munafik. Sebagai seorang laki-laki, jangan pernah kamu malu untuk mengeluarkan entutmu. Karena jika kamu malu mengeluarkan entutmu, maka siap-siaplah orang lacur. Ini lacur. Karena sing lantut. Karena siap-siaplah kamu akan kena jit kamu ambeien. Makanya nang entut tuh keras ya benar ambeien sih tadi tuh Panji. Oh, gara-gara nang. Ya makanya di ci dong entut keluarkan. Begitu. Sih. Cang nak paling gining, jangan asal ada yang merangsang itu terjadi pertumbuhan entut dalam pantat. Merangsang ada si sepiting bungut saya. Makanya jani luar biasa raga nak demen ngatur ayah dini nggih. Kéto sih Ida Betara né melingga-melingga riki di kayang pusat désa. Pang kuda raga tiap désa, pura désa, désa. Pusah. Désa. Pusah. Pusah ditu. Benar apa orang cang? Pusah désa orang ci. Ih, tuh pusah désa. Semua, ya tiga, lima aja saya ada nuding, men. Nah, nah, percaya. Kéngké jadi wong nih. Nah, nah, mana? Nah, mana, mana, mana. Guguk malu minum obat, nah. Wih, mesti nyangking. Nah, nah. Oh, oh, dia beli. Ini ada adik nih. Minum obat, nah, guguk, nah. Beli pura désa. Pura désa. Hebat, luar biasa, raga kéto sih Ida Betara dini, Bang. Oh, pang kuda mang ngayah dini. Pang kuda ngayah dini, bo. Pertama, raga ngayah. Ngiringang Ida Betara. Terus. Udah lepas. Oh, lepas itu? Ida Betara? Ini maksud ci. Yo. Oh, Ratu Pranda lepas. Oh, gitu. Nah, Ida Betara lepas. Betara cang onyo lepas, cang masih ada sing kurung, cang. Nah, artinya gitu. Gitu. Godogan cang medebek, jadi empuk pang telu. Mara pang telu mara inget, jadi payangannya kudang guru. Cari cang sing ngadakin lu. Cang né sing demen, Jai. Cang dong ngorta, ngudiang ci pesu. Karena ci ngorta. Karena cang ngorta, cang sing ada, cang ibu, ci ngudiang ci pesu. Ngudiang ibu, ci cang, cang wani bapak, cang. Eh, mau cicing, boy. Nah, ci kuluk ya, ci. Iya, ci. Ci kuluk ya, ci. Ngerti, ci, jangan ngomong, mesti. Deh, deh, deh. Cang dong serius ngomong, nih. Sedang serius, timpalé sedang serius. Dia nang unggul-unggul, nih. Ada sing unggul, cang. Melek-lek, ci, pesu. Ada sing lek-lek, suples, bundok, ya. Sing sedang asik, nih, sedang asik berdebat. Asik apa? Nah, kalau ngomong serius, ci, ini ngomong tentang pura, nih, ngomong tentang membahas pura apa tentang kita pura? Wah, seneng apa, wah, apa siapa pura tuh? Apa? Pura adalah tempat sembahyang agama Hindu. Oh, pura. Pura. Berarti sing tadi sembahyang di balé ya? Sing tadi sembahyang di sanggah? Di natah sing tadi? Tadi. Ngudiang di pura kan orang ci. Mana di pura? Sing bagi tak sembahyang. Lebih spesifik, mau ci ngomong pura itu apa? Pura itu adalah tempat suci agama Hindu, tempat sembahyang masyarakat. Sing tongos paling suci di Bali. Di pura. Nih. Di kemah. Di sema. Ya, jelema lengah, ci. Sema orang, ci. Weh. Eh, sema ada motor, kan? Kalau nang orang tanah sema, sing dadi apa mulih. Ya, lun sema, sing dadi apa mulih. Apa dah wangki? Oh, sema kotor. Kotor. Kotor sema. Hah? Tuh, ngudiang rehang rang do ke sema, eh. Karena kotor. Engkén, Bel, setuju, ci? Engkén. Berarti barang kotor, kamu apa, ci? Ya, kenapa? Engkén, udah, udah, udah. Ci, jawab, ci. Udah, ci, masuk, ci. Udah, udah, udah. Mau pasang terus, ci, di pempatan Pekan Payang, denger ya. Keblok motor anda, eh. Makanya semua itu tempat sepi dan mesra sekali. Ah, berubah, ci. Busan, ci, orang kotor. Jadi sepi dan mesra. Di mana tempat mesra ada? Di kotornya itu. Kalau kamu sampai kena tempat kotor, pasti mesra. Itu masih ngerti apa? Apa ya orang? Eh, apa ci ngomong nih? Semua. Eh, semua itu tempat yang kotor bagi cang, tempat yang kotor, tuh. Angel sing dadi. Nah, nah, mata cicak mau mengakui tau. Angel sing dadi ngaba tanah semua ke umah. Sing dadi ngaba lulun semua. Kan, ci? Iya, iya. Kita ci kali suci nih. Ya, ada nak bebainan lantas. Bebain bongol gitu, ngudiang kali lulun semua, padang semua, ngadan yes semua. Kali Bang Dawa, benar mati ke semua, eh. Tadi gelap, eh. Engkén, sing awal aja jelas enggak, eh? Sing kanggo, cang adi cang bisa matimpal jak ci, itu nih pikir. Kenapa ci bisa matimpal aja? Karena cang matimpal jak ci. Makanya saling matimpal aja nih. Engkén, sing kawan aja sih. Ci nggak timpal, eh? Ci yang ngorta mah. Wah, udah dunia aja ci yang ngorta, ci kéngkén ci deh. Weh, men malu sekan kenapa? Semua. Bebayanan. Bebat bongol. Apa? Babai man, bongol. Mungkin. Babai bongol. Babai bongol, bisa ngalih ubat ke sema. Karena sema sing ada apa mulih. Luan sema sema, apalagi sema sing ada apa mulih. Nyén orang ada mulih. Buktiné natah ada sema. Ya, biar ci. Kita ada natah sema ya. Cing ngaé ci. Ngujang anak mari-ari jumah. Karena bener aja di jalan nih. Taplak dulu ya. Betul. Betul. Saya setuju. Ya di jalan jadi koko gitu sih, eh. Ya mau jumah kan ada ngerengwang. Oh, berarti sing sema to? Sing. Tongos nanem. Ih, nanem di tanah. Oh. Ada di yéng anyut ada nih. Engké jadi ngentut. Apa tahu? Oh, yén tongos nanem di tanah, eh. Tanah. Oh, berarti yén nak matanem to di tanah, eh. Tanah. Oh, ada nanem di yéh, eh. Sing ada. Ngilang ada, ngilang ada itu. Apa ada lagi? Bangkai Titanic tertanam rapi di bawah. Nyén sombong sih. Titanic tuh nyén. Titanic tuh ané ngamah-ngamah kayu tuh. Tuh Titanic ada ané brengsek sih. Ya, Jiwa sing dia tepung. Malah ci membalik film kan. Aja nih, lu masih ngerti apa aja yo. Nah, bang dari uangnya kedua nih. Cing ladi, cing ladi. Coba pakai sing cerita sokir patuh. Mana, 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 pakai, pakai, coba, udah, udah. Nah, ayo, makanya nak sema tuh tongos nak ngaben di sema. Benar. Nah, tongos nak ngaben makanya. Berarti kan membakar hal-hal yang bersifat kotor. Ini orang ngaben membakar. Ih, ngaben dalam buku menyatakan ngaben dari ngabuan, ngabuan menjadikan abu. Untuk menjadikan abu itu dasarnya api, kan? Kuda ada api di gumi. Ih, api kuda besik. Wah, lenga ci melajah agama sekenang, makala ada api tetelu, makala bungut pohon ake telu misi api, simbol api tetelu madan geni tri tiga. Eh, geni tri itu nih, geni tri, Yan. Rudraksa adané ru. Ada dia yang melengah. Kalau nggak ada anak kecil melengah. Belum, belum gitu, Ordo. Nih, nah, nih, nih, nih. Ini kenapa di sini? Karena disebut kalung. Kenapa disebut kalung? Kalau anggo di baongé, yang di limo gelang ada di batu gelang ada. Ini sumpah lah, lah, lah. Itu melengah sih. Kenapa ada? Ngelik matan sih. Udah pada segelek sih, sedepok sih matan dah, ya. Melengah aja. Mana iya dah lo, ngaben apa lagi sana? Hah? Telu orang dia pijen apa itu? Nak ngaben di Bali itu ada telu prosesnya dengan tiga api. Makanya sing pembakaran mayat disebut dengan ngaben. Ini ngaben buku menyatakan. Ngaben adalah prosesi pembakaran mayat. Pembakaran mayat. Kemudian ke semua jumah jadi pohon tunjel. Ih, ah. Masih membakar, makanya ngaben di Bali adalah proses mengembalikan unsur Panca Maha Buta dari Buana Alit ke Buana Agung secara Hindu Bali. Itu madan nak ngaben. Makanya ada ngaben mapendem dengan api pertiwi ditanam dia, kemudian sampai memuai dengan tanah menjadi satu. Ngaben, Mas. Ngaben kedua? Ngaben kedua, ngaben dengan api sabuana, dengan ke api sing nganggo sang, nganggo kompor di pertiwi nih, ngaben. Ngaben ketiga? Nganggo api surya, makanya selelegang di trunyan, ngaben. Sing nyén orang sing ngaben. Sing berarti telu api besar orang geni tri gitu. Sabuah buana, surya, apa orang sih? Pertiwi. Oh, pertiwi. Emangnya pertiwi itu musuh api? Api kudiang masih di tanah, eh. Bukan matanam nih dia nih. Nyén orang tanam? Sang. Ane tanam nyén. Tuh, nyén tanam nih, siapa ya? Bapan sih matanam, bapan sih matanam, bapan. Iya, maru konden matanam. Siap, siap ngomong kayaknya. Tapi ke bapan siapa sih? Orang. Sing ngomong tentang agama, agama yang ngomong, boy. Ke bapan cak Leo. Aku sekalian sing lu bapan cak. Sing kan apa di bapannya, eh? Sing kan. Lanjut, lanjut, mau apa? Mana saja tuh? Siap. Menang orang ngaben. Siap. Iya, lu mau dikenal. Nengil. Menang orang ngaben. Siap. Beyoi. Nengil. Siap. Si bapak anak kita. Lu saja nang orang tentang pengabenan, yén iya bani orang pengabenan, sing tadi ngabenan rame dong order pengabenan. Eh, kak, cacang ngabenan. Ini orang banyak ngabenan not. Ih, cang urus itu bojok. Oh, betul ada kak joh, cang pekak, cang kumpin, cang oyo, cang kayang bapan, cang jak dua ngabenang, cang ngabenang. Makanya ini cing tuang tentang ngaben, ini sing tahen cing ngabenang bapan ci, dong orto. Ngabenang bapan ci malu. Wah! Itu maksud ci dia lah. Tadi bapan ci lagi ngaben ci dia. Mana bapan cang? Udah sekalian ci, eh? Hah? Apa sekalian ci urus dan nangis dia ci kesopan? Udah dan nangis orang ci mati. Lajan mati ci. Ci bakti ada nama apa sih? Ci bakti, cang ci dia bakti ci. Yang ci bakti benar sih kita jambah ci. Cang aja dua bakti kena ramo. Iya. Bukti ini di Kemulan yang cang raman cang bakti ini cang terus. Enci beteng ngejang ramo di Kemulan. Bapan cang jadwal mati, bapan ci konden. Di ben ngomong ci. Sing. Ci tengil ci bungut ci né. Cang berpikir bendan bapan ci mati. Ini cicing ci, eh. Sing, sing, sing. Kéto sing, kéto sing, kéto sing. Dengan pecalang tuh gedé bareng. Bisa aja bapan ci bo, bapan cang bo. Bang, bo bapan ci. Nah, bapan ci pidan. Oh, enggak, bapan ci dengan ci, bapan ci segar-segar. Nah, kéné nah. Eh, bener belajar man ci menyama, kéto sing jalan menyama. Enggak. Yén ci ya dua sing lah bapan, berarti bapan cang ci bapa. Oh, iya, iya, dua sing lah bapa. Bapan cang bapa. Bapan cang bapa. Aw, to dah menyama. Cang dua sing lah mémé. Mémé cang mémé. Mémé cang mémé. Aw. Mén malu. Enggak. Kurang sing kan. Tadi yang lo. Ben, ben, kau cang bungut sini. Ada ci piala bergilir kurang cai. Kau nak ketungan. Ci, kan lagi cang sing ngajak ci. Ying bungut, ying. Eh, menyama, menyama maksudnya. Menyama apa nawang menyama kompan apa di lemau? Nganu sing kok. Eh, cang mengigal, iya mengigal, cang mengigal. Jadi sing ngigal. Ih, ci mengigal. Bau. Nah, ci bo. Bo. Nah. Ini sekegong, bagus, bangus, mana wangi. Bo bagus, ben bangus. Sing, bangus. Yang siap-siap. Nggih, mangkin. Mangkin gedé. Nah, gedé. Ini ketuané, ini ketuané nih. BP. Apa? Basang pipi. Iya. Iya. Nah, nah, satu botol ya. Nah, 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 lonceng, lonceng, lonceng. Ini yang lunas ring segegong. Bagus. Bagus. Eh? Ini. Game, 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 game. Eh, dah ingat-ingat yang gending polong. Bek mara kalau menggamal mara kali. Pak Oles ada. Pak Oles. Mara kali gending. Daripada penabuh Pak Oles terus oles-oles. Ini. Ayo. Kerja, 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 kerja. Cocoleng nyeng, colot coleng nyeng, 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 nyeng. Nyeng, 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 nyeng. Jing, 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 jing. Jing, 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 jing. Jing, jing, jing. Bungut apa balik? Nah, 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 nah. Bener nih gending sini. Cai, cai, soké. Cai, soké. Dong ingetan munyi cangé. Cai sokir. Dong ingetan munyi cangé. Ayo, ayo, ayo. Iya, nggih. Wis sekene. Dore darore. Dong dap dapang sokir. Ngecil yang bakti. Sakit ningalin. Oh iya, tawa bocok ini. Ya yo ya yo ya yo. Sing. Ya yo ya yo ya yo ya yo ya yo ya yo ya yo. Hé. Hé, Gus, Gus, tuh mato sendal ban. Yo, dasar yo, Mang. Wé, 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 wé. Eh, ya yo ya. Ada dari bengkung saja no. Wé. Gék, kasih taunya adiknya mudé. Ya, Gék, ya. Kalau enggak nanti kamu tak cium nanti. Ini sakit mataku ini. Jangan ketawa begitu, nanti serius ini. Serius ini ya, nanti beli mata satu kem. Ya, ayo, oh, ya, ayo, ya, ayo. Apa tolih ci? Adi mbok tolih ci. Aja bentar pada sing tolih. Wah, lah mata semua tolih ci. Itu aja, kenapa kita beli mata? Karena kita harus bisa melihat. Adi lantang ci dadi ini, di. Metakon besi liu ci jawab ci. Apa mana engkel? Ngil wae. Kenyal bungut beci. Apa sih tawang ci? Ci wak sing nawang ngerti seni, dengil ban ci. Mun sing ngerti seni ngujang ajak ci, cang. Iya. Karena sing ngerti, makanya ajak banyak ngerti. Ini jadi cang sing ngerti, sing ajak ci. Ajak, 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 ajak. Nyén cang sing ajak ci nyén. Iya, kéngkén mari ajak, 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 ajak panak, babakat mémén. Ajak, ajak mémén. Apa ajak, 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 bungut. Apa gending ci dah? Ajak, ajak méméné, apang bakat panakné. Ajak, ajak panakné, bakang bapat embokné. Ajak, ajak embokné, apang bakat bin cepok. Ajak, ajak. Bungut ci, pelajin bo agama, pelajin bo. Agama? Apa agama tu? Apa agama? Apa agama tu? A artinya tidak. Gam artinya genggaman. A itu tidak. Gam itu adalah gambaran. Sing yang wangi masih apa tadi cie? Agama tu artinya ageman. Oh, agama. Ageman pegangan hidup iraga. Agam. Nah, tu bahwa yén begini agem ci berarti ci penari. Penari. Agaman ci megama penari. Oh. Yén kéné agem ci, agem ci tukang opak, berarti gaman ci dengkak-dengkik. Oh, kemo dasar. Oh, karena agama itu kalau lihat dari suku kata agam, a, adanya tidak, gam adanya sesuatu, adanya pergi, sesuatu yang tidak pergi atau langgeng disebut dengan agama, itulah yang menjadi cikal. Apa yang menyebutkan bahwa itu adalah agama? Apa yang mana anu nih, unsur nih? Lima. Apa? Karena pepidan agama, sekonén ada agama di pertiwi ini, ada madan kepercayaan, makanya hidup beragama tu uli pidan mulai. Enggak tuh. Uli pidan. Uling manusia mengenal pola menetap, pidan berpindah-pindah, madan nomaden sing mengenal agama. Oh, gitu. Sing. Ada mengenal agama mulai menetap ngoyong di cariké, mulai ya bercocok tanam. Hah? Itu mulai takut ané kén ujan, ujan. Jejeh kén ané madan krebek, jejeh kén bikul, jejeh kén angin. Itulah mulai muncul yang percaya akan angin, yang kuasa akan angin. Itulah muncul adanya kepercayaan. Kepercayaan? Ya, itu malu dah sebut peragal. Nah, hasil bumi makejang, Hah? Mentik padiné, mabuah padiné, kanti manyi ditu ngakukan persembahan. Dija ngaé tongos. Dija. Ngaé tongos makelo-makelo dadi tempat suci. Oh. Nyén kal ngaturang nih, nyén kal milih penglingsir, penglingsir disebut orang suci. Kéngkén carané pang inget, catet dalam buku, dia buatlah kitab suci. Bén pidan ngaturang, pilih hariné makalah adan hari suci. Itu nak maagama. Itu ada syarat dari sebuah agama. Memiliki orang suci, memiliki kitab suci, memiliki tempat suci, memiliki hari suci. Otopat. Oh. Agama, agama. Agama. Makanya iraga di Bali itu selalu untuk bangunannya merepat. Merepat, eh? Iya, merepat konsep maagama itu konsep di dasar. Ini dasar. Ini tongos. Oh, ini dia, Pak, eh? Oh, makanya simbol agama ini telu, segitiga, segi empat, bunter. Masa sih dong? Segitiga betén. Ada orang cerita. Iya, sing cucuk, masegah, macaru apa dasar? Apa? Dasarnya oyongan. Apa? Segitiga, masegah, macaru. Oh? Segitiga. Segitiga. Oh, segi empat, mundur, ceper, ratkat. Oh, segitiga betén. Betén, makanya bentuk cawetnya segitiga, betén tongosnya. Oh, ini simbol dasar. Simbol dasar, mulang pakelem, menem pedagingan, dinian. Asalnya konsepnya bur buah suah, asalnya bangun jok geburan gumi. Mara mabuah gitu. Oh, dia masuah, dia bukan. Suah. Halo. Halo, nah ilmu cocoklogi to. Mesti ci percaya karo ci sing to. Iya, di kamar aja segitiga. Kecek. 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 Makanya ngejang kecek di muka. Aduh, di muka. Makanya ngejang kecek di belakang, di muka. Misi penyu, bedawang nala. Oh? Tengis nepuk kecek, misi jerapah, pecel lele, ten. Oh, sing. Ngumpet kecek. Oh, simbol dasar. Dasar. Iya, nang di banten, eh? Iya, di bantené klat-klat, di gamelané gangsa, ngedig menek tuun nekep ke samping, vertikal, horizontal, simbol tapak dara. Iya, di manusa? Baju. Oh, baju. Oh, segi empat. Makanya nak lolo pidan misi dini angkin. Angkin. Oh, jadi kan sing. Iya, nyonyo ning leber, foto tekepe. Oh. Saru-saru to. Ya kadang-kadang bangun, kadang-kadang bisa bin tekepe gitu. Kadang kala ngenjuh nyeni kéné belulun. Padahal betolih jadi sing bangun. Begitu babang kamu tolih sing tadi. Karena udah mulih nih langsung. Apa, eh? Paman oleh. Apa ortang? Apa deh ortang ki? Padahal kadang macam tapi tekap nih. Tak curen mulih nih. Kemudian? Orang oleh. Mulih apa? Mulih nih tekap itu. Nying, Mang. Tuh, tuh bang apa sing tuh kan gak senang kan. Awak ji. Makanya kita kompak ini. Segi empat nih. Segi empat. Oh iya, di bundar, San. Di banten ada daksina isine sora bunter. Ada di bundar? Nyo, pangi, tingke, taluh, misi pis bolong. Pis bolong. Oh. Oh iya, di manu gamal, di gamelan gong, makanya paling tegah ya. Oh, gong paling tegah. Yang di manusa? Nas. Oh, nas berdua dong. Berdua apa beten? Ada gitu? Beten nas keleng adane. Makanya ditu penting raga to ni madan nyuciang. Nyuciang. Cara jani liu nang ibu-ibu tiang nunas ping banget nggih. Oh. Sampun mangkin ngangge kembang rampe mesumbo. Sering kan, Pak? Kembang rampe mesumbo. Oh. Jani liu nang nganggo kembang rampe mesumbo ne gadang-gadang ne luung iya jegeg. Jegeg. Ke walau takut ne kengken. Mani jero mangku udah sing ngambil. Ambil ane anu udah genah di tau kadang tunas jadi jauhnya sakit basah orang mangku bisa ngeliat. Oh, cara sirup merajan ada nih kadang itu tuh. Merajan. Ani minum-minum. Marjan. Merajan. Makanya gitu di tau kadang orang mangku bisa ngeliat gitu. Cuma jangan mangku pengen nak ngutah desa. Aduh, bisa gitu nih. Ini kak. Bisa ngeliat. Kak mangku teken kan abos 98 umurnya. Hah? Giginya buat hilang nih. Masang gigi palsu. Mana gitu? Sing inang. Ini parah. Parah. Ya, ya, mabakti malu ya, jani kang ngaturang bakti. Hah? Nah, giginé ogel-ogel, ogel-ogel, ogel. Oh, neng, neng, mabakti, mabakti. Mama Tirta yan, Mama Tirta. Om, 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 luk ulung begiginé. Itu ulung. Di sangkuné. Mana gitu? Dat mangku jeg barak Tirta. Aduh. Ya, ya, ya. Mama, ngalih margiang wangsa pada Ida Betara mapica mirah delima. Wah, desa nunas geros, geros, geros ngijepna begitu. Inggih mangkin ngiring muspa puyung kalih pisan. Wah, dewa sok. Inggih to. Paling ada giginé. Inggih, Kak. Oh, gigin Kak ijo nih hilang. Paling alih adesa, paling alih. Bah, dipikir cang kuang di sangku kan ulung sajan di sangku kenyir gini dah dua. Begitu. Kak, Kak, ini gigi kak, aduh, berarti gigin Kak tunas ya maro. Langsung tanya mak, menawa krama sane wau ten mirah delima nika gigin mangku. Adesa ngutah tuh. Makanya hati-hati. Benar. Cara jani ini contoh nih cang orang jelek coba didi. Iya, gitu. Ukuran zaman tugas di Banjar, orang ngai canang 400. Benar. Mau jani naning canang adine keranyang. Ada keranyang. Bu ade keranyang abo ke Banjar. Man. Ya dot pertengah Banjar. Ujan bales, mantel sing abo, Pajang sing abo. Pajang sing abo. Ya. Jani pekengken ujan aja meket di Banjar, melaib karena mau Banjar. Adi melaib. Ukuran cah jeneng nih gadang kukut, kadene kolor ijo. Agar sing uling kelod kok kadene Roro Kidal terus. Roro Kidul gitu, Oh, gitu nah. Maksudnya. Tapi yang ci omong-omong mangku cang lah pengalaman menarik. Inggih, nah. Cuma aja ada kangku gejor dan nih. Oh, ini lo rumah tuh. Ah, dia yang sebut lano, Ji. Nang bilang mulu gitu. Tadi gitu. Yen mangku-mangku pidan, mulu mangku jani bener incang ngantep tensi mulu lano. Maksud, Ji? Mesarung kan. Ah, hati gitu, nggak? Iya, nak kok di tulang ekor kanti kesongjit tuh. Kesongjit. Dia ngomong seken nih, Hah? Kanti kesongjit disebut dengan keluwung pertiwi ngalih kekuatan oleh di tanah. Ah, gitu. Makanya nih senten mau bungkus nih. Tadi gitu. Ngalih keluwung geni. Hah? Nih ngambil api surya pang siwa dua nih pang neket pang ngatep ngajak ane madan song ane madan. Yan to percaya cang ngap, masalahnya sing ditu. Masalahnya apa? Cuma cang yan mangku dah ngantep sing den di tanah sing nah dhuwur pelangkane. Oh, di pelangkane. Jadi pelangkane galar gede-gede, tika sing misi. Memer, atuh. Jadi ngayam kanggo gejor. Oh, gitu terus. Rauhan. Saya berpikir nak kéngkén, kanggo punapi niki? Siap, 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 ya manja siap. Niki siap kanggo. Sing, sing, siap, siap. Terus kéné, kéngkén siap, niki siap. Sing, sing, siap. Ternyata betén pelangkan siap kéné. Tol. Tol, uling tuni blimbing kangkung ngelondos. Sing melondos. Kéngkén. Los ada. Cuma ada. Tol, cuma sing ada. Cuma ada. Membayangkan. Bener ya kéné aku itu. Yén jumah ci kan. Kita bakal mangkukan. Cara odalan tuh, Bro. Odalan. Kéné, Bu. Angku ampun anu muput gitu. Gitu. Biasa kadang tunas tirta banyak. Kita mau pamit lah bahasa. Bener kéngkén ya. Kangku idang kayaknya masih budal din. Bener tuh kéngkén. Saya tuh kéngkén kan biasa-biasa. Sing masalahné. Masih ada masalah. Iya. Apa ketandu sing saling ngortan ci? Ci mangku satuang ci lemah. Yén mangku satu menang mula kéto kenyatané. Makanya dini kenapa jang nyanduang mangku raga harus ngajang mangku. Kadang kala raga nyampah di madan Sang Paraga Suci. Mangku lambat dengkik ci bo. Ku, ngalih ku. Melamat je ku. Pejabat mani teka 16 bang ci beleganjur. Ané paling jelas jumah sangé ada pejabat teka misi yél-yél kan. Yél-yél nggih. Orang dinas. Hidup Padé, hidup Padé, Betarané rauh marga sari sing nyak. Oh gitu. Nu liu beleganjur. Tapi jelek gitu beleganjur sih. Sing nyak cara berusan. Eh, beleganjur di Taban. Di Taban tuh beluung tuh. Apa? Makanya ditu Betara liu kiap. Ada gitu. Beleganjur gitu. Pak do, pak do, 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 kadek, kadek, do. Ceng, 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 ceng. Jeng, jeng. Kenapa Betara? Jeng, jeng, jeng. Nada nafsu. Celeng mah goreng deh, celeng mah goreng. Ini nih ngaji bisa jreng, kecek, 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 gerendang, gerendang. Sing munyin bleganjur ngaé cang bengong. Apa? Nyén ngentut info. Tuh ngaé cang bengong. Nggih, mana? Tuh ngomong gitu. Jeng, jeng, pret, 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 pret. Dingeh cang kok tuh. Baunya begitu menyengat. Aduh, Ci. Mara cang, junguk cang mara rungu, Ci. Nah, nah. Yang kéné udah, Ci, ya. Eh, ci fitnah, ci ya dua. Eh, fitnah. Kéné ci Amalia sebenarnya. Ratu Betara sesuunan titiang iriki. Sudah, sudah. Angkala cara jani apa ngawin bonékané ci ulian cang ngendut? Kenapa dong? Iya. Ulian gumi risep. Kerupuk nih. Iya, ci sing nawang. Ternyata. Walu-walu nadeng dirah ngalih kanti madan wirada sungsang, mutus ané madan sisiané rarung, menyahan gumi dini pang tawang. Ada masalah apa lan pidan wirada sungsang? Sing ngerti. Ulian Ratna mangalih kawangsul ané madan ke gumi dirah sing payu wang rabi dini di Erlangga. Tuh, ngranang pedih. Tuh, né boné tangarin jani, karena apa? Karena yang kanti guminé uwuh, guminé benyah. Engkén, engkén. Ané mara udah. Jangan dong. Ada. Eh, unduk tuh, cang bo ngerti. Jani, misi celuluk. Celuluk ngentut apa sing? Pang benang cang nyiapiné. Sing ngorta, mara cang ngentut, cang bo ngresep tuh. Meresap sampai kubun-ubun bo entut sih. Mau jago-jago nih. Celuluk apa pingsan? Ngadeg entut. Jani jadi gosip. Oh, kéto nih. Oh, mapak suba galak. Lan, lan, lan. Langsung mau anu, lantas. Oh, kéto, oh, kéto. Lan, lan, Gusti Patih. Wah.